Okay, we're back with our final set. Kadway rat po ni Manong yung June to kadway Jan Mark dito lang nga po. Adda kami manen dito kasamitan nga radio station din Tire Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsamit. Kita kadagiti man rin man na pong buya kata kami iti YouTube. Please subscribe tapno din Domingon apo nga dito tayo ag live YouTube. Tadi di Facebook kaya tadi pa rin siya. Parbaring maornos tayo to. Tada dumot lang siyempre ti subscriber tayo iti Facebook ngem gapota ada technical difficulties na isong umakarte pa lang dito YouTube. Balong kita po pasensya na dyan nga bak iti nagpintas kan ading tatay hami apo nga ma-check ta kasi kayam ti YouTube no inedep mo awan de jay replay iti chat so kami makita no sino mo nga simong bat tami na siputan tatay barbaring matakwa tamin to damdama. Ayan, ito no agawid kami, Jay minto nga i-replay balayan. So, standby lang, sino-sino Jay, ano si asin no apo Jay, imo na nga simong bat itatay. Ket, it's 20 minutes past the hour of 2. Ket, patasan may apo nga iteden, detay datlag nga sonata, nga mga bak iti may isa nga unit nga cellphone courtesy of board member Fred V. Alili and of course katakta ko na ni SP Arco Meris iti 6th District of Isabela. So lalagyan niya po ti pumugto iti official text line ti mabalin nyo nga pagsalyan apo. So with your name, age and address at ay title na dati nga sonata isend nyo lang apo dito 0915-071-3686. Tabakan si kayon iti sumaruno nga mga bag iti cellphone. Hanta pa yung mga isurat balong DJ paulo na. Ang kapay mga labait isurat ta. Okay, once again, katakiti kahit na kami makita po dito lang po YouTube tayo kami tatang kanito. Pero kinyo lang iti Carro ba dito YouTube DJ kami na po nga live. And dito yun na po DJ one unit cellphone yan ipagkita kitoy. So, katakitikit na pong mga bak, sumali kayo na po. Pugtuan nyo, dahil isunata nga awan pa iti title na nga kaakpot, putar mi lang idirabi. And then, yung cellphone on nag-cute, you see. Once again, courtesy of board member Fred V. Alili, ang Totoy Bibo kunada iti ng Isabela. And of course, SPR Comeris nga. Kung may akong matatang, ka mo nung napananda, tapay, handa pa'y nakasangpat. Ayan, manariman nga susurat ni John Mark, kaya title na, sanang tukupinan, nga stapler, sa amin to ikability sang wanan, may apo, yan, tano, awandaya na nga talaga. Partakang balong, tabago tanga iruging ipatukara. Naisurat mo? Kita man pa eh. I-check ko, di pa ba? Ayan. Ayan, Sir Fred, once again, if you're listening right now, awan iti Facebook Live mitata. Iso nga YouTube, ti ayan may. Yan, nag-message iso na actually. Sobra kano ti busy da apo board member Fred V. Alilita, di jida kano San Isidro, San Guillermo, Kawayan City, Kanitsage. Apo, nagato nga talaga man na pananda. Anyway, thank you so much, sir, for sponsoring. Ayan, iti datdatlag nga sonata tayo. Iti finale nga datdatlag nga sonata. Dati, pangablaw balong, basa mambiit. Bago tang ituloy iti datdatlag nga sonata. Pa-shout out man mat apo. Kanya may kanbakat ko nga ni Emily watching and listening from Cyber Jaya, Malaysia, more power. Pa-shoutout man ko naman ni Virgilio Di Maya. Juan Di Maya ang kunada. Okay, so ato yan apo, itidadatlag nga sonata. Ulitan mi apo with your name, age, and the title of the address. Gayam, address by and the title of the song. Dito lang apo, i-text nyo lang dito yung official text line tayo, 0915-071-3686. At yung nga rudan, tidadatlag nga sonata. Tinggil yung nalaing sa kayo agpugto. One answer per sim lang apo. Nga mabalin dito mga asong bat, may isang number. Disqualified no ka. Agkeba-keba man day tuy baru kungku. Do at dati maawat ko. Pulyetos ti kandidato. Sakto
apirasen no adda tinakaragpin ngem uray no adda di kanto abiti-bitin sigud met amariknak musik akit kursunadak uray awan kampanya uray awan ti kwarta taamok aramidyo kiluken na limpyo isut pagbasarak saan nga ta is-isemyo agkeba-keba manday tuy baro kungko luwad da masabat ko politiko nagrigat ilemeng no sa baliti manok mo wen butusan ka parparbangaw asong bat ko sakan tulag parik na nukas tuy nga eleksyon sa into no mga makrumuar kinakinon iso nga lalaingekon atay adaan dedikasyon atay kandidato awan record na ti korupsyon mas na butante akas kaniyak tanong pa nagpipili piliyak tay kursunadak awan makapawil nusin nuti gusugusak kasta kamet kuma di agpalilaw ti kwarta nagsya at ketngatan iti masakbayan nutay na pudno tayaw ti umili ti wise abotante kentay politiko nadalos ang nagbalaygi manday tuy baro kungko no adda ti maawat ko pulyetos ti kandidato sakto apirasen no adda ti nakaragpin ngem uray no adda di kanto abiti-bitin sigud met amariknak musik akit kursunadak uray awan kampanya uray awan ti kwarta taamok aramidyo kiluken na limpyo isut pagbasarak saan nga ta is-isemyo daytoy ti imas na butante akas kaniyak tanong pa nagpipili piliyak tay kursunadak awan makapawil nusin nuti gusugusak kasta kamet kuma ti agpalilaw ti kwarta nagsya at ketngatan iti masakbayan nutay na pudno ti intay butusan tayaw ti umili ti wise abotante kentay politiko nadalos ang nagbalaygi tayaw ti umili ti wise abotante kentay politiko nadalos ang nagbalaygi
Okay, awan pa iti nakaala, di exact word na po. But then, at ati nangabak ko mo, ng kurang mo, ati sungbat na. Ayan, akas na ibagamit tayo with your name, age, address, and of course, the title of the song. And in 10 seconds, we're closing the text line. Oray close mo at ano, damalag text nagadaw. Awan at least, handang nga maalan, nga mga bakon, o report mo di answer nan. Ayan, and nagatusin mong batwais nga botante, kung natatan napod no abotante, election corruption, politiko, polyetos ti politiko, and other answers, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Awan na po. Delete all. Awan tinangabak. Kaya pagyaman namin man na po, iti nag-sponsor iti 1 unit cell phone for this datlag na sonata. Of course, we have Apo board member Fred V. Alili. Numero 1, kada kita balotas yung Apo alias Totoy Bibo. Kaibigan ng magsasaka para iti Distrito 6. Wan, Apo talaga mga nam-nam sir. Iti is-isam ni Apo board member. Orin niya pakikit kita kami. And ado pa'y actually ti paghayami nga politicians and iso ti pagbana nga minsan ti gagayiman ta all walks of life manipod ubing nga nalakay attorneys, doctors and everything apo General apo hello General Valfrey Tabian, thank you so much for inviting us iti panag-retire ni bagat mo dita ni Doktora may Yam, di ba? Doktora Yam. Yam, talayaw na. Ayan, apo, nagubing nga nag-retire na. Nagubing takayat namot kano apo nga. Nagsinarano da nga nag-retire ko. Muna na ba ni Sir Valfrey? When nagagangay iti dan ti serbisyo, iti man in uniform ko nada. Wan, nga, naklaat tayo di giplay da ti message ti birthday wish, ano? Yeah, it was General Bato? General Bato, din ang ti message talaga mo Ita nga. mo tayo. Kabatch na kayo ni Sir Valfrey ti PMA. Isumot lang. Mo nakabatch iti iya. Ha? Naudi ka na mo nakabatch. Ang nakabatch si Dave. Amok na sino nakabatch mo? Sino? Ni General Pitak. Isuna ni General Bato, ti kabatch na sika, amaw na sina, ni General Pitak. Anyway, adto'y apo, di isong bat, iti tatatlag nga sunata tayo, ang taksang kasa taawan, iti nangabag. But then we are giving another chance, di nakit apo, itagim imot ni board member Fred V. Alili. Gusto niya, naragsak kayo nga kunada. Ayan, gusto ko mataya kayo, kanana. Iso nga, apo, we are giving clues. Magtatatiklo nga dagusan. Sika Okay, itiklo apo na ibagami di jay linabag ti kansyon ti Paulo na. So all you have to do is listen carefully. Listen and listen carefully. And then alaan nyo yung pinaka main thought iti song and then aji ti song bat na. O di kadi. So awampay lang ti mga bak. Po nagtry man ni Awa Kapsa nga Julius but then mga nangabak. Ulitam to text na i-play mo ulit. Lalaing yun And here is di ba din na po ulitin mo nga i-play the Jason Nata ket lalaing nyo mamuti pumugto ang kata basta-basta. Nagkepelaganan sir. Okay. I-play mo ulit. I-delete mi amen. Santo lamang rugi apo ti pa nag-text yo into no sim nang rugi mo tanji kon sanata. Okay, dating order na po. For the second time. Nuhan niya pa yung mapugtuhan. Ikatin medyo charger na no, Kwan. Okay, dating order na po. Battery ko naman. With your name, age, address. Saldaan nyo ha. Dapat name, kompleto. age, address. Dito lang nga po, official text lang tayo, 0915. 071-3686. Dahil ito yan, datlag, sonata, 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 sonata. Watch out! For 1 unit cell phone. Keba manday tuy baru kungku no at ti maawat ko ulyetos ti kandidato sakto apirasan no at ti nakaragpin ngem uray no adda di kanto abiti-bitin sigud met amarignat musika ket kursunadak uray awan kampanya uray awan ti kwarta taamok aramidiyo killo ken na limpyo
isut pagbasarak, saan nga tay is-isem Agkeba-keba manday tuy baro kong po, luwad da masabat ko at politiko. Nagrigat ilemeng no sa baliti manok mo, wen butusan ka parparbangaw asong bat ko. Sa kantulag parik na no kastoy nga eleksyon, sa into no mga bakrumwar kinakinon. Iso nga lalaing ekon, atay adaan dedikasyon, atay kandidato awan record na ti korupsyon. Keep sending your guests, Karupa. One answer per sim. Mas na butante akas kaniyak, tanong pa nagpipili, piliyak tay kusunadak. Awan makapawil, nusin nuti gusugusak, kasta kamet kuma, di agpalilaw ti kwarta. Nagsya at ketngatan, iti masakbayan, nutay na pudno tayaw ti umili, ti wise abotante, kentay politiko, nadalos ang nagbalaygi.